Donc, partie 11. concurrence يعني كنقصد به التطابق. اوكي، concurrence التطابق. يعني هاد البارتي يعني كتير فينا يعني ما فاهمهاش وما ضابطاش مزيان. دونك كيوحل فيها، ما كيشوف كونكري ما كيفهم والو. اوكي، دونك ان شاء الله غتركزوا معايا شويه غتفهموها، يعني ما يبقى عندكم فيها حتى شي بروبليم. اوكي، définition. Soit n supérieur égal à 2, un entier. On dit que A est congrès à B modulo n si n divise B moins A. صحيح. دونك يعني شنو هو؟ كيقول لك بان فاش كنقولوا بان A منطبق مع B موديلو n، يعني خص تكون n كيقسم B moins A. صحيح. On note alors A congrès B modulo n ou A congrès B modulo n، يعني هاد الكتابه ولا هاد الكتابه. دونك هنا الا لاحظتوا معايا بحال كندير تساوي، ولكن كندير ثلاثه ديال الشرطات بحال هكا. اوكي، هنا اكتب بحال اللي تساوي، ولكن كندير ثلاثه ديال الشرطات. هذه كنقصد بها كونغري، يعني كينطابق. اوكي، تري بيان. دونك عندنا واحد هي يعني العباره ديال هذه. دونك كيقول لك بان دونك انا غنحاول نكتب في هذه ديما، حيت هذه شويه كتجيني شويه طويله. دونك كتب بهذه سهله، واللي بغيت تكتبوا بهذه نتوما كتبوا تري بيان. دونك كونغري B modèle n équivaut quoi? Elle existe K appartient à Z tel que quoi? A égale à B plus K fois N. صي. دونك بحال اللي قلتي هاد B هو لو ريست دو ديفيزيون كليديان دو A ديفيزي بار N. صي. دونك يعني بي هو لو ريست ديال صافي. هذا هو يعني سميتو. يعني شنو كتقصد عاوتاني هنا؟ هي ا موان بي اولا بي موان ا، راه ان كتقسم بي موان ا. يعني هنا هي ا موان بي ايكالا كا فوا ان ايكالا اوسي بي موان ا، ياك، ايكالا موان كا فوا ان. دونك ان ديفيزي بي موان ا ولا ان ديفيزي ا موان بي. تري بيان، بحال بحال. دونك هاد الان امور واضح بيان. دونك نعطيكم واحد بروبوزيسيون، ولا قبل نعطيكم باغ اكزومبل نعطيو ان ايكالا باغ اكزومبل 7. اوكي، دونك ا ايكالا باغ اكزومبل 10. on a 10 congrès quoi 3 modulo 7. علاش؟ حيت عندنا 10 ايكالا 3 بليس 7 فوا 1. يعني division euclidienne de 10 par divisé par 7, donc le reste égale à 3. Ça y est. Donc par exemple A égale à par exemple 15. Ok, donc 15 congrès quoi modulo 7. يلا دابا خرجوا دابا حاولوا تخرجوا هذه. دونك هذه شحال غتساوي؟ لاحظتوا معايا 7 فوا 2 égale à quoi égale à 14. Donc شنو بقى ليها باش توصل ل 15 1. Donc 15 congrès 1 modulo 7. Très bien. Donc, par exemple, A égale à 21. Donc, congrès quoi modulo 7. Là, là, tu m'as 7 fois 3 égale à quoi? Égale à 21. Donc, on a modulo 0. Donc, le reste égale à 0. يعني ماشي شي حاجه صعيبه. بيان. دونك نعطيو البروبوزيسيون اللي قلنا. دونك البروبوزيسيون يعني تري فاسيل. بروبوزيسيون كيقول لك بان سي ا congrès B modèle N, alors B congrès A modèle N. يعني بحال كيما هنا. دونك راه كانت عندنا A égale B plus K fois N، راه équivaut B égale A moins K fois N. Donc équivaut B congrès A modèle N. شحال صعيبة. Donc deuxième proposition. Ce qui veut le A congrès B modulo N et B congrès C modulo N. alors A يعني هنا B بيناتهم. donc A congrès directement C modulo N. donc A congrès C modulo N. يعني par exemple فاش كنقول لك A congrès B modulo N، مزيان مزيان يبان لكم مزيان. نكتب
équivaut quoi? A égale à B plus K fois N. B égale à B congrès C modulo N. Équivaut quoi? B égale à C plus K prime fois N. Donc, équivaut à dire quoi? A égale, donc B égale à quoi? Égale à C plus K prime fois N plus K fois N. Donc, facteur N, donc équivaut quoi? A égale à C plus K prime plus K plus 2 fois N. Donc, équivaut quoi? A congrès C modulo N. C'est très bien. Donc, on a le produit et la somme. Toujours, donc, on a par exemple A congrès. Congrès. A congrès B modulo N et C congrès D modulo N. Alors quoi? Il y a A plus C bracket congrès B plus D modulo N. Ok? Et A fois C congrès quoi? B fois D modulo N. Très bien. Maintenant aussi A congrès B modulo N. Alors il existe par exemple 1 supérieur ou égal à 0 tel que A puissance N congrès B puissance N modulo N. Donc هذه كتمونطرا بالريكيرونس دونك يعني ما يجيش حاجه صعيبه ما نضيعوش الوقت بيان دونك يعني جربوا نتوما اللي جاتكم صعيبه راه نقدر نديرها اوكي دونك يعني هما اللي كيكونوا تقريبا هما اللي بزاف دونك صافي دونك هادو هما البروبوزيسيون ديالنا بيان دونك دابا غنشوفوا ليكواسيون اللي كتكون على الشكل اللي فيها كونغريسيون دونك كتكون على هاد الشكل يعني كيفاش الحل ديالها اوكي l'équation 12 l'équation de concurrence AX modulo congrès B modulo N. يعني l'équation لهذا الشكل دونك l'équation لهذا الشكل يعني يقدر يقول لك ريزودغ ليكواسيون كيعطي لك على هذا الشكل اللي فيها كونغريس دونك يعني هنا فاش كنقولوا يعني اصلا هاد ليكواسيون ادمي اون سوليسيون دونك اكس كونغري بي موديلو ان ادمي او موا او لي ديسوليسيون سي سولمون سي يعني التكافؤ اوكي سي سولمون سي يعني لما كانت هادشي راه نكتب لك هنا ما كاين والو دونك سي سولمون سي بي جي سي دي دو ا اي ان ديفيزي بي صافي دونك يعني كيفاش جبدناها دونك عندنا ا اكس كونغري بي موديلو ان دونك équivaut il existe واحد par exemple k appartient à z tel que quoi a égale à ou la a fois x égale à b plus k fois n تفق très bien donc équivaut quoi a fois x moins k fois n égale à b صافي دونك شنو كنا قلنا في ليكواسيون اللي كتكون على شكل ax plus by égale à C, admet une solution, C seulement C, le PGCD de AB divisé C. Donc ça, PGCD de A et N divisé
divisé B. Pourquoi? حيت هذا variable X variable et K variable. Très bien. Donc PGCD le AN divisé le B. يعني إلا ما عرفتوش يعني منين جبنا. Très bien. Bien. دونك نعطيو شي اكزومبل ديالك باش نفهمو يعني نعطيو شي اكزومبل فاسيل. دونك الا فهمتو ليكزومبل غتخرجوا يعني اي حاجه متعلقه في يعني في ايكواسيون بهذا الشكل. دونك اكزومبل résoudre l'équation par exemple 6x plus 4y égale à par exemple 2. Ok? Qu'est-ce qu'on dit? 6x congrès par exemple 2 modulo 4. Ok? On a 6 égale à 4 fois 1 plus 2. Et 4 égale à 2 fois 2 plus 0. Donc, le PSGCD, le 6 et 4 égale à quoi? Égale à 2. Divisé 2. Alors 6x. Alors, il existe L, par exemple, on va dire au K appartient à Z, tel que quoi? 6x égale à 2 plus K fois quoi? Fois 4. Donc j'ai 6x. Donc 6x, il y a 3 fois 2, donc 3x égale à, donc simplifie 2, égale à 1 plus 2 fois 4. Très bien. Donc 3x moins 2k égale à 1. Très bien. Donc يعني l'équation, خصنا résoudre l'équation ça. Donc يعني غنجبد solution particulière et on déduire la solution générale. دونك غنحاول نديرها يعني رابيدمون يعني باش ما نضيعوش كاع الوقت. دونك يعني راه درناهم في الكيس في لي بارتي اللي قبل. دونك اول حاجه غنشيرشيو على اكس 0 كا 0 بارتي سوليسيون بارتيكولير. طيب دونك كيفاش كنجبدوها من هنايا. دونك بي جي سي دي ديالنا. دونك نلاحظوا معايا 2. اوكي دونك 2. دونك عندنا لاحظوا معايا لا قسمت هنا ديفيزي بار 2 هنا ديفيزي بار 2 ديفيزي بار 2. دونك كتبقى عندي هنا 3 égale 4 plus 1 اولا هنا 2 plus 1. دونك 3 moins 2 égale 1. دونك في هاد الحالة بالنسبة ل x 0 égale كوا من هنا مقارنة مع هنا. دونك x 0 égale 1 y 0 égale اولا k 0 k 0 égale quoi? Égale moins 1. دونك هادي بحال اللي قلتي دونك بليز 1. دونك égale بليز 1 علاش؟ حيت عندنا هنا موان 2. دونك موان 2 3 موان 2 دونك égale 1. بيان دونك x 0 k 0 égale 1 1. دونك شنو بقات لنا سوليسيون جينيرال. دونك عندنا دوز ايكواسيون 3x moins 2k égale à 1 et 3x0. Donc on a manqué 1, donc on va dire moins 2k0 égale à 1. Équivaut donc la soustraction ça moins ça. Donc je prends 3 fois x moins x0 moins 2 fois k moins k0 égale à quoi? Égale à 0. Donc équivaut quoi? Donc là, on a 3x moins x0 égale à quoi? Égale à 2 fois k moins k0. Très bien. Donc équivaut quoi? 3 divisé 2 fois k moins k0. Donc, c'est rien.
B, G, C, D. 2, 3. 2 et 3 égale à 1. Donc, d'après le théorème de Gauss, donc, théorème de Gauss, donc, nous avons 3 divisé K moins K0. Donc, il existe par exemple L appartient à Z tel que K moins K0 égale à 3L. Donc, équivaut K égale à quoi? Égale à 3L plus K0. Donc 3L plus K0. K0 égale à 1. Ok? Plus 1. Donc, يعني كجبدنا بقى فينا شنو؟ بقى لينا X. Donc, غنعاود هنا. Donc 3X égale à 1 plus 2 fois K. Donc, أنا كنقلب غير على X. Ok? Donc, équivaut quoi? 3X égale à 1 plus 2 fois K. Donc 3L plus 1. Donc, équivaut quoi? 3X égale à quoi? Égale à 1 plus 6 fois L plus 2. Donc, équivaut quoi? Donc, 3X égale à 6L et 3 fois 2 fois L. Ok? Plus 3. Donc, 2 plus 1 égale à 3. Donc, simplifie. Simplifie 3. Donc, X égale à quoi? Donc, la solution égale à quoi? X égale à 2L plus 1. صحيح. دونك هذه هي السوليسيون ديالنا. بيان دونك نتمنى يعني تكونوا فهمتوا يعني الكونسيبت بهذا الشكل. بيان.